Og ekki að ræða málin. Ræða málin, hefði ekki verið kannski svolítið gott að ræða málin áður en að þú hendi hroppa upp á geðdeild? Ég hendi ekki hroppa upp á geðdeild. Þú gerir það víst, Nei, jú. Ég þurfti að taka nauðugan á geðdeild af því að hann var að skaða sjálfa sig. Stabbi. Stefán. Mað. Þú ert alveg fýtt gaur. Takk. Nei, ángríns. Þú ert alveg rosalega fýtt gaur. Mamma og pabbi eru heppin eiga þig. Þau eiga þig líka. Þú ert líka rosa fýtt gaur. Bara svolítið skrítin ekki þess. Já, sorry með það maður. Bara dálítið í það tína sjálfum mér. Þá finn ég þig bara. Thank you.
læstiru? Það er engin lás.